Zimowa awaria. Kilkadziesiąt tysięcy gospodarstw odciętych od prądu w województwie podkarpackim. Coś ma być. Cały budynek nie jest zaopatrzony w ten prąd, ale coś jest. Lodówka, ciepła woda, takie podstawowe rzeczy. To skutki ataku zimy. Ciężki śnieg zerwał niektóre linie energetyczne. W szczytowym momencie awaria dotknęła 80 tysięcy domów. Prądu nam zabrało o godzinie 3 w nocy, ale bez prądu da się żyć. Mamy swój opał, swoją kuchnię, pod którą sobie palimy. Takiej zimy nie było od kilkudziesięciu lat, mówią mieszkańcy. Na drogach wiele utrudnień. Gdzie nie dojechały pługopiaskarki, tam sołectwa na własną rękę walczą ze śnieżycą. Te kilkanaście godzin trzeba poświęcić traktorem. Moi mieszkańcy są bardzo, że tak powiem, cierpliwi. Miejscami spadło tu ponad 30 centymetrów śniegu, stąd apel o ostrożność i rozwagę. Pamiętajmy, żeby jadąc samochodem dostosować prędkość pojazdu do warunków panujących na jezdni. Na Podkarpaciu nadal obowiązuje alert pierwszego stopnia przed intensywnymi opadami śniegu.